rechinas los dientes y tienes bruxismo, haz esto, siempre y cuando tu bruxismo sea por una debilidad de la musculatura de la masticación. Entonces necesitamos ejercitar esa musculatura. Y hay unos chicles especiales que son muy duros, que lo que hay que hacer es ponerlos en la boca y masticarlos así, y masticar con un lado y con el otro. Son unos chicles especiales, no es cualquier chicle, no tienen azúcar. A mí me gusta esta marca y son muy difíciles de hacer el globo. Cuando intentas hacer el globo con la lengua, como que te cuesta un montón. Pruébalo, ejercita la musculatura de tu mandíbula para reducir el bruxismo. Y si quieres más ejercicios sobre bruxismo o suplementación para disminuir el bruxismo, en mi perfil lo vas a encontrar.